Vahui TV Friday Night Show tuni hun ah hin a li veina i tung kit tau a, entute zosia, keima Thangrochung in chibai ka hun bawl a. Tuni hun a i la holimpi ding uh ahileh, Helena ahi, ama hi lasa minthang, eima local sung ah hin minthang ma ma khat ahi. A la helo lai leh tampi um ding ahi ua. Helena hi kua ahi em, hoi tak ah chêng ahi em? A nu a pa, u a nau bangzat tawh um khawm a hem ti hi ama pat ah ngaithâkna a la nei hitiu. Kipâk um ka sa. Kei, ka min ahileh Helena Vaiphei hi. Ka umna hileh tu leh tu hin Game Village Zone 1 in ka um a. Ko hi unau mi pali ka hiu a, numei ni leh pasal ni ka hiu a, kei a neu pen ka hi. Ka qualification chu hileh, diploma chai kei cheng chu. Kipâk um a. Ahileh Helena, tuni hun ah hin holimna le nei tin, la le sa zel hitin, a bang hileh tuni hun ah hin la sa ding leh, la mipite'n le nang a pat ah hin, nang a la helo le tampi um ding ahi zia khan, bang gual la sa mi, bang gual la kaite sa mi a hem ti haw kha a la he nuam ma ma ding i hiu a maw. Ziak ah chun tu'hin nang a pat ah la la masa pen ding a la ngaithâkna a la nei hitiu in, chun a ban ban in holimna chia suk hitiu. Ka la masa pen ding ahileh Trinity ti la hung sâng ka. Lalpa chu ka kihukdamna suangpi, genthei lai a panpi vâktu, ka hatna le thilhitheina, ka thiamchanna le thianthona ahi. Pa le Chapa le Thagau Thiangtho chu ka thamuanna le ka limna bangkim a le kipâkna bangkim. Ka Pathian chu pâk lo thei ka hi puai. Khrista chu ei hukdamtu la hi, a thisan in ei sil thiang a, vuk sâng a vam in ka vam a, ka thiamchanna le thianthona ahi. Pa le Chapa le Thagau Thiangtho chu ka thamuanna le ka limna bangkim a le kipâkna bangkim. Ka Pathian chu pâk lo thei ka hi puai. Ka kiang ah um Thagau Thiangtho ngei chun sual ei hiatsak a, ei simsak a, thutak zosia Kipâk a um a, ngaithâk a nuam a, entute hon le a la ngai nuam ngei ding uh leh a la en nuam ngei ding uh hi kinep a um a. Tu'hin holimna lam in a la lût hitin, Helena, nang hi bangtik kum, bangtik hun a pat ah la sak hi hung kipan la hi em? La sak kipat, la sak kipat ti ziak ah chu kei kum cha chapang nalai ka hi maw. La sak bang hi kum 1 leh kim ka hi lak ah hin Titanic la hi ka sa sek a. Ka hung let daw in ka nute'n zia la kha la sa sek hen ti vel haw maw hung gen sek u. Zia tak kipat chu kipan awl awl la ti hung sa tau, hung sa tau ka hi ti ka hi mai. Aw, kipâk a um a. Ahileh la la hung sak a pat ah hin idol ti vel ahilo leh competition ti vel a la pang kha te? Pani ka pang kha ta maw. Khat pen chu hileh Vaiphei Idol Zailaoi ah ka pang a, chuleh khat pen ahileh Tribal Euphony ah ka pang a, top 25 chan ka va tung a. Zailaoi pen kha chu hileh top 10 chan kha, a ban kha kibawl tâk lo ziak khan top 10 chan kha a kibawl a maw, chite gel chu ka pang a. Aw, kipâk a um a. La lunglut la hi, chun la idol la la panna ti haw kha, ken le ka la, pakhat a zi kha top 10 ban a khan chi thazawm lo in a kihe maw. Ahinla, kochuam ti vel, kochuam program ahilo leh khawmpi lian ti haw vel la la sak haw hi la kingai tha zing a. Chuleh, la vak nang, la sak dan hi nang a hileh a zat chuam khat in ka he. La vak la kai dan hi bang vak ti gen ding ahi, ei Vaiphei sung ah hin ti le hen zia gual nang la kai sa hileh a vang ma ma a. Chun kipâk a um a. Chun, nang hi a himhim ah la talent hi bang ahi e ti ding ah chun nangma talent maw, la thanopna lam ahilo leh la thil hi theina lam haw hi bang lam pang ahi e? Talent Pathian in ei piak chu la sak ahi ti ka he zing a maw. A dang chu, khuti tawh lom a bawl theilo, mihing chu kisin ei leh chu bawl thei tho a nai. Ei, i tup phâk lo di lawm lawm chu i kisin a i bawl thei chu um tho na maw. La sak chu i mai. Aw, kipâk a um a. La sak thiam tak la hi. Chun Pathian a pat talent la sak thiamna la nei hi maw, hun tawk in la he em ahilo ahileh zil be la utna lai em nang a pat ah? Pathian in ei piak chu la sak theina hi Pathian ei piak ahi. A sumawitu ding chu kei ka hi ka ti mai a. Bang he, keima ka neu pat ka sak pen ah khan chu ka kizil to to lo le chu chu kei a ding ah khan chawmkhat la i sak ahile le maw, chawmkhat hi la i sak phat ahileh, i sak lo phat ahileh, bang he, nidang ah i sak gual kha kisa thei ngai pua di ziak ah chun nicheng ah hin mihing hin la i sak thei le le ki practice to to a ngai a. Zia khun a bawl thei hileh ken le bawl thei guang ka e, ahilo hileh, bangti vak gen dei dim, a aw soi dan, a aw soi dan, a aw phoi dan haw vel maw, i va ket phat leh thanop um sek a, mi ban in zia ken le ka bawl thei ngai hi ti lungthim aw kha ka nei be be, ken ki practice to to chu kei chu ka ut lam pang ei. Hun tawk sa lo ah kizil zel ding ti, kizil zel ah sukmawi to zel ding ti dan kei chu. La ngaidan i vak het in kipâk a um a. Chun, tun tak hun ah hin la hi bangzat himhim he la hung kigin hi? Panga. La panga. La le i tam nei tho nalai a. Tu'hin la khat ngaitha dingin a la kisa kit i tiu in. Chun, la la a panina ding hi bang la hi em, kua'n a phuak ahi em ti hi ei va genpiak inlang, la panina a la ngaitha leu hen maw. Tu kong la sak ding pen ahileh, Christian la bu um Aw Hepitu Pathian in ti la kha hi maw. Zia tak show ka hungna ding ahi, ka nu'n ei doisak ma ma hi, ka nu'n zia la hi hung sa na hung ti a hung gen ahi maw. Zia chu tun tak hung sa ding kei. Aw Hepitu Pathian in. Tu'hin, nungak Helena pat in Aw Hepitu Pathian in ti la chu a la ngaithai tiu le. Aw hepitu Pathian in, i lungthim sung uh hin thagau ei piak kipâkna, khawvel pilna na zo zo dawk zo lo ahi, ka hukdampa la thuguk hi. A thuk in a sâng ngei e, khawvel pilna sâng in, Pathian hepina thu hi. Van le khawvel ah a dim hi, mihing, mihinna hin chu a ngaitua dawk zo lo ahi, ka hukdampa la thuguk hi. Aw kei mi gilo mangsa, a lungsiatna jal in, thagau ei pia hinna hi. Aw ka hinna Lalpa pâk in, mihing, mihinna hin chu a ngaitua dawk zo lo ahi, ka hukdampa la thuguk hi. Mihing, mihinna hin chu a ngaitua dawk zo lo ahi, ka hukdampa la thuguk hi. La thiam ma ma, Aw hepitu Pathian in, ti la la hung sa ngainuam um khop mai ma ma a, entute haw'n le a la ngai nuam ma ma ding un ka taksang a. Chun, Helena nang hi ka hung het a pat a hin a tamzaw hi gospel song, Pathian la lam hin la la lût deu sek a. Chun, vak ti le hen, khangthak hi a tamzaw hin zawl la, love song ti lam hi a kilunglut deu sek a maw. Ahinla, nang la program haw vel ah la la sak haw hi a tângpi gospel la ahi sek a. Chun la sak thiam tak la hi, zia khan Pathian la chau hi sak dingin la la kigel kha em ahilo ahileh, zawl la haw bang le la la sa sek em? Zawl la sak live vel a maw? Zawl la vel haw, English la haw vel chu ka la sa. Huti lawm in chu Pathian la chau bang in mihing chu i lunghel thei tho sek ei ka ti. Ziaphat khu le le zawl la sak chu kei le ka sa sek tho hi. Ahileh, nang ngaidan ah, gospel singer khenkhatte khun Pathian la chau sak ding maw, zia khan zawl la vel tawh sak khawm lo ding ti ngaidan mi tamtak in le la sate haw hin a nei tho sek ua. Ahinla nang ngaidan ah khan, gospel singer khat hina ah khan a châng leh love song sak ti haw vel hi a si in la gel e ahilo ahileh chi khawm le le bang a khawk puai la ti em, la ngaidan? Ken ka ngaidan ah chu chi khawm leng le, khi chi khawm le le khawk ka sa puai a ziak chu, dan ka gen gual a kha maw, mihing chu lunghel thei ma hi. I lunghel le chu la khenkhat a zik thiam ma ma tam ma ma zing a. Hile le la chu i zik e, i zik zing khai thei pua, a sadok kha a poimaw a maw. I sakdaw phat ahileh la kha min hung het chau ahi. I zik a chun bang he, zawl la le sak thei tho a, Pathian la le sak thei tho a maw, ka a val a um deu sek a maw. Khawk ka sa puai ken chu. Ahi tho a maw. Ti ding ah chun, zawl la va sak man ah si ti le chu ahi dik pua. Zia khawvel gam mi ziak a khan sak chu a poimaw tho a. Chun, nangma la hina a pat a hin, vak ti ding a zawl la, live a la sak vel maw. Zia ti hin, love song sak leh gospel song sak hi hoi zaw hi nuam la sa leh? Gospel song sak chu nuam ka sa zaw. Nuam zaw maw. Chuleh, a himhim a la, nang a pat a la la record khâk hi bangzat haw um te? Kei chu vak gen ding te a tam lei nai pua, sim thei mei mei nalai hi, collection a vel a ka pang a sek a maw. Ahilo le music class vel a a mat ding vel ua record sak ua thil chuam chuam hi record chuam chuam ka nei a. Hile keima private ah, keima personal album chu ken chu neilo phot kei chu. Album nangma pat album chu podok nailo maw. Ahi tho a, live ti ding ah chun live haw vel kichenna ahilo ahileh, function ti haw vel a hin program hi la mu zing sek e ahilo ahileh, bang gual in la chia sek e, ti ding ah chun, min a hung gen zing, bang ti ding he program ding a hung gen chu a um, bang gual a la program hi, bang vak ti gen ding hem, la sak, bang le vak ti gen ding he. Hun, zia chu, chuti mai in tin maw, a vak gen di dan le ka he thei pua. Ka vak gen guat chule bang ti di he, a vak kinervous sek a maw, mihem hina chun, ahi ding him le chu ahi tho a. Ahileh nang hin, khawvel ah hin bang gual mi haw hi la ngaisâng sek e? La sa thiam la ngaisâng em ahilo ahileh, bang gual mi la ngaisâng em? Kei ngaidan in chu bang gual mi talent lam ahileh chu la sak lam hi chu ka ngaisâng hi. Ka ngaisâng leh ka ngaisâng bawk a, a nung u le ka zui go bawk hi ti. Ahi, la sa mi le hi, la sa, la ngaisan di him le hi maw, ahi tho a. Chun a bang hileh, la khat a la ngaitha kit ding a la kisai tin un. Tu'hin la la a thumna dingin bang la kisa le la ti em? Mamaw Dawnhutu. Mamaw Dawnhutu kua'n a phuak? Zoramchhani, Mizoram te lak ka favourite singer hi maw, ama hi, ama'n a sak ahi, Vaiphei pau kilatdok maw. Hi chung sâng. Ahileh, Zoramchhani'n a sak Mamaw Dawntu maw, ti la chu Helena pat in a la ngaitha kit hitiu le. Khawvel a hoina leh nopsaknate thina kile kit in, thina dingin aw ka kawt a hung kha, tantu ka ngai ahi, puitu ka ngai ahi. Khawvel a hoina leh nopsaknate thina kile kit in, thina dingin aw ka kawt a hung kha, tantu ka ngai ahi, puitu ka ngai ahi. Khawvel gam zosia hin thamuantu ding a um lo, Jesu chau hi limna, mamaw dawnhutu ahi. Aw nang thutak hian a bangkim nei a, sual gâl zo ahi. Lalpa kiang a aw hung kit inla, ngaidamna bangkim a um, a ngâk hi, a ngâk zing hi. Khawvel gam zosia hin thamuantu ding a um lo, Jesu chau hi limna, mamaw dawnhutu ahi. Thiamna tui kino kâl ahi, zotu Jesu thil zel in, zo hitiu cross zal a chun, kumtuang in, kumtuang in. Khawvel gam zosia hin thamuantu ding a um lo. Jesu chau hi limna mamaw dawn u tu ahi. Khawvel gam zosia hin thamuantu ding a um lo. Jesu chau hi limna mamaw dawn u tu ahi. Jesu chau hi limna mamaw dawn u tu ahi. A ngainuam um khop ma ma, lunghel le a um thim zing a maw. General Conference 2020 March ah fellowship la sak kha ka vak geldok a. Live in program haw vel a kha le la thiam ma ma a. Chun, la hung sak dante haw hi, la performance te haw kha i va ngaitua in la thiam a. Chapangcha la hina lai zia gual a la sak thei hi kipâk um ma ma ai chun, maban khangthak la sate haw le ton tâk ma ma la hi. Chun, question a ban in vak chi ta le hen, maban ah bangti kalsuan ding la ti em, la lam hi'n lang bang lam hile le la hinkhua ahin maw, maban ah bang gual ah kalsuan ding la ti em? Zia neucha la vak gen thei diam? Lam zawk in va gen le hin, tu'hin, tulai tak hin ka pa'n a la phuak tampi a koi a ti mai ka. Ama hin album bawl ding ei doisak ma ma zing a. Kum kit vel ahi, kum kit vel ahi maw, album siam ding project ka nei u ti mai ka. Zia chu la lam ka kalsuanna tu a ban a ban chi to zel ding ka ti. Kipâk um a. Etnuam, ngainuam hung um ngei dingin ginchat a um a. Nang in le maban in la albumte haw mu thei dingin la hung siamdaw ding, la projectte haw la hung sukpi tin ding i kinepna ahi. Chun, ahileh la hinkhua ah hak la sak pen maw, nangma la hinkhua chi lai ahin haksa la sak pen hi bang ahi em? La lam hi'n lang bang lam hile le, nangma la hinkhua mat dan, la hinkhua chi dan haksa la sak pen la va gen thei diam? Haksa ka sak chu tam ma ma zing a, va gen ding ah chu tuni tak a hin va ngaitua det det a va gen ding chu a bang khat pua maw. Ken la lam in gen zong ka tin, la by heart hi haksa ka sa ma ma zing a maw kei hin. Lyrics et kawm a i sak a le kei, bang he, sak le nuam ka sa zaw ti mai ing ka, ka lungthim a kei lungthim hâl lo ka hi ziak a kha maw, ka weakness ahi. La by heart hi haksa ka sa hi chu la lam a, zia lam a hi ka chauna lam pang ahi ding ka. Ahi tho a. Ahileh nang hi gospel la sa thiam tak la hi, ti ding ah chun eima local sung hi'n lang ahilo leh international level bang lam lam hile le, la mi ngaisan, gospel la sa la mi ngaisan a um kha e ku, la va gen thei di, gospel. Gospel la sa chu, ei lak in gen ka tin, Mary Vaiphei khu ken ka ngaisâng ma ma zing a. Bang he, a la sak a aw hita hen la maw, a hung kipat dan hita hen lang hileh bangkim khu ka pâkcha ma ma zing a ti mai ing ka, ngai le ka ngaisâng a, pâk le ka pâkcha tho a. Eima society sung ah kineppi um ma ma, nungak Mary ahi. Zia ban ah chun a hung khangthak, nang haw le, bangzat hem la um u, la lam ah hin, eima i nam sung hin le vak ti ding ah chun, mi kiphalel, chuti tak in mi phalel gual in a ki um ta pua maw. Khan, zia gual ah la lam i masawnnate haw i ngaitua in lungdam a um a. Chun i nam in le i kineppi la hi ua. Chun, eima nam eima pau chau ahilo a, pau dang dangte haw le la la hung sak sekte haw hi, lungdam a um ma ma a. Chun ma hung sawn zel un lang, hung khanglian zel ding un le i doisakna i vak gen hintin. Tu'hin, kiholimna le a nuam to zel a, hitin, la le a la ngai zel hitin. Chun, tuzan hun hi, La lam in khatvei a la lût kit hitin, zia ban ah khan kiholimna la chia zom kit hitin maw. Tu'hin la la hi bang la kisa leng la ti em? Ka pauchapna ti la zai la oi ka sak ken ka phuak ahi maw. A kai le ka sim hi kum 13 ka hi ka phuak e. Nangma original maw? Keima original e. Kipâk um a. Ka pauchapna la te. Ka pauchapna. Nangma original ngei sa dingin lang um ziakin le la chung kipâk thu i va gen a. Tu'hin Ka pauchapna ti la chu a la ngaitha kit i tiu le. Ka pauchapna ngaitha zing Lalpa, ka nina ngaitha zing Lalpa, ka lungdon in ka hun ko hi, ka bil suangpi le ka phawl ahi, ei tha tham kin aw ka Lalpa, hun ko zing ding ka hi, ei tha tham kin aw. Ka Pathian tilo ngal bel ding um lo, aw, panpitu dang himhim a um pua. Ka hatna leh ka theina zosia, Lalpa chu pâk in chawihoi ing ka. Ei thamuan le ei chingtu la hi, khoi mun a ka um inle, la khut hat in ei tu zing a, ka kipâk ngei Lalpa, ka kipâk ngei, zia gual lawm a hepina hi, thilpha tamtak in lei maljawl sek a. Ka Pathian tilo ngal bel ding um lo, aw, panpitu dang himhim a um pua. Ka hatna leh ka theina zosia, Lalpa chu pâk in chawihoi ing ka. Le, Lalpa lam hun bel ta, hun tha tham lo ding ahi. Hun zuan king gang un a kikhel ma, hun i nei ngâk lo ding ahi. I hun neisun Lalpa â ding mang hi ti. Ka Pathian tilo ngal bel ding um lo, aw, panpitu dang himhim a um pua. Ka hatna leh ka theina zosia, Lalpa chu pâk in chawihoi ing ka. Kipâk um a, nungâk Helena pat in ama la siam ngei i la ngaitha thei u. I nam sung ah nungâk, khangthak, zia gual a la siam thiam, la sak thiam i nei u hi kiatpi um ma ma ahi. Ahileh Helena nang hi thil khat hung dong ta leng, la hinkhua ah la kipâkna pen khat lei va genpiak thei di, la hinkhua chia lai hin la kipâkna pen khat. Tu tiang ah pauchapna le kipâk thu Pathian kiang ka gen zing chu maw. Ka nu leh ka pa'n tuni hun tiang ei dampi hi Pathian kiang kipâk thu gen zing ka kipâkna pen le hi. Aw, ahi tho a. Chun ahileh, la sa thiam khat la hi nang hi. Chun, la sa mi khat la hina ah hin la a poimaw dan maw, hi a hung kizil zelte â ding ah, la sak hi bang gual tuk a poimaw a hem, la sak hin bang hem a phachuam maw, ti haw vel hi, la hung sa thak dingte, khangthakte hin a hung het thei ding un neucha la va gen thei diam? La poimaw dan hi, zawl la tawh gospel la hi a chung gel in gen ing ka tin. Zawl la hi i lunghel vel ah i sak hileh a pha maw, i lungthim i gel dan le chuam a, hilele i lungthim, i lung a ngai tâk lo leh chu zawl la bang khat talu hi chu ngailo ding na pha zing chu i lungthim kha a khoi sek a maw, la hin a khoi dan hi chuam kei zing a, vibe a chuam zing a maw. Chuleh gospel la lam hi vak ti mai le hin neukhat tawtna lam deu vak gen thim le hin, tawtna a gen sek Jesu nungzui dingin ka kipan tai ti la kha a lau zik a la a sak ahi maw zia kha, Pathian la a sak ahi. Zia khan Pathian la khan ama kha sukhang ahi maw. Pathian la, zia kha a poimawna tak pen kha hi. La hin thil, i lungthim ah hin chuam kei na a sêm thei a maw. Chuleh eima khantona di lam pang, eima khantona di lam pang ah le la vel ah hin thil chuam chuam vel a pawtdok thei, kam in a gendaw theilo kha la'n le a gendok thei a maw. Zia kha hi. Ahi, la hi poimaw ma ma ahi. Eima vak ti le hen gingtute â dingin le la hin i lungthim hi a suno a ti mai tin. Chun i chau hun a le ti mai tin, thagau lam i basap hun a le la ti haw vel i ngai hileh zia pat a khan halthakna ti vel haw hi a la kinei sek ahi. Zia khan nang le zia chung hi ding ahi maw la hung gen nuam kha. Ahi tho a, eima i hinkhua hin, gingtu khat hinkhua hin la hi a poimaw ma ma a, Pathian la ti haw vel maw. Zia haw kha khangthakte hung kizil thak dingte haw'n le late haw hin bang gual a na sêm a hem ti hi, thu sâng in la hin mihing lungthim khoi zaw in a kihe. Chun khangthakte haw, a lentute haw zosia'n le tuni hun ah nungâk Helena na gen gual a hin, zia gual hi i lungthim ei su haltu, ei su thaktu ti hi ahi. Chun, ahileh nang hi la la kizil dan hi bang gual in la la kizil sek e ti ding ah chun, in haw vel a maw, zia gual ah live haw vel ahilo leh program haw vel la la hung sak ding phat haw hileh bang gual tuk ah nangma pat a kizilna la nei, la kizil dan haw neucha le a genpiak thei diam? La hi chu va kizil talu khel lo le le kei hi mun khat a va kichu va kizil ing ahilo le le, kei hi in he hita hen lang thil chuam activity chuam chuam ka bawl le la sa kiko ko pei mi ka hi maw. A tângpi kizil dan in chu zingkâl ka tho hileh, zingkâl ka tho leh tuilum ka dawn a, ka pha kha leh, la a sâng lam hita hen lang, a nim lam hita hen lang, aw phoi dan hita hen lang hileh, a tângpi'n zia ti gual a hin woofer a khun, track hem ahiloleh music hem, a la ka sak nuam ka sak theilote hem kizilna'n ka mang sek. Kipâk um a. La hung kizil dante haw i vak het in, lungdam a um a. Zia gual tuk a la hung kizil ziakin tuni zia gual tiang dinmun hung tung la hi ti vak het thei ahi. Chun, holimna le a nuam zel a, ahinla, hun i tam nei pua, ziak a chun, la lam in a la lût kit hitin, tu'hin la la a pangana dingin bang la kisa le la ti a le? Thisan lul, thisan lul ti la hung sâng ka. Christian Labu. Christian Labu. Tu'hin Thisan lul, thisan lul ti kha Helena pat in a la ngaitha kit hitiu. Aw thisan, thisan lu, van kawt ei hon piakna, van gam i tun phet le, ei la chuai nawt pua'n a. Thisan, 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 ti in hai lo i la sai tiu. Thisan, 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 ti in hai lo i la sai tiu. Aw tanghoi Kalvari, mite'n mu tawm maleh, tang dang zosia sâng in, ken vang ka ngaina pen. Aw limna tang, aw mun thiangtho, Pathian thisan a luanna chu. Aw limna tang, aw mun thiangtho, Pathian thisan a luanna chu. Ka thiam khop mai, ngainuam um a. I hun le hun tawpna lam i hung tung to ta. Ahileh Helena, tuni hun ah la hun man tamtak Vahui TV te le hung pia ua, Friday night show lawting tak ah i mang thei in i um a, programte haw le chai ta, i hung chai to ta. Ahileh, Vahui TV te lam ah hi vaithâk nuamna la vak nei nuam a um kha diam, la gen nuam? Vaithâk nuamna masang in a hung ko, Vahui TV te'n a hung ko lai a, ka bang khat dan hung gen phot ding ka aw. Vahui TV te'n a hung ko lai khan maw, a khat lam in ka kipâk lang in kipâk a, khat lam in ka da le ka da, bang ziak hem ti leh ka dana lam pang kha bang dang ziak hilo in interview di kha kei ka first time experience ahi maw, kei a dingin lawk, bang he kipâk um ka sa ma ma ziang a masapen a khan, thugen hi kei ka thiam pua. Bang he kam thiam ka hilo ziak a khan maw, ka gen khel gen diklo le tam mai thei hi viewers te hita hen la maw, Vahuite chung ahi ta le le a masan ngaidam ka hung don masa. Vahuite hi zia ti gual thil hi la hung bawl hi ko a ding ti mai leng artist te a ding ahin, bang he kiatpi um ma ma zing ahi. Aw ko le zia tak ahin, ti vel haw interview bawlna ding ti vel min a hung et ta, min a hung et tai lang ko hita hen lang, nam chuam chuamte ti mai zawng ka e. A hung et tin le ei a dingin kiatpi um ma ma zing a. Hi ti gual a hin a ban, a ban, a ban hin hung bawl to zel un lang, bang ti. Zia khel ahile thupi zaw maw. Ahi chu kipâk um a, la doisakna la hung gen a. Dam sawt hen. Aw, kipâk um a. Tuni hun ah nungâk Helena'n la hun man tamtak, buai zing kâl ah, zia gual la hun man tamtak Vahui TVte la hung pia, program la hung sukpi tin ziakin, nangma chung in le kipâk thu i vak gen a. Chun, viewerste haw le Vahui TV hin Friday night show hi hapta cheng in hung kibawl zing ahi. Hiziak a chun, thanuam tak leh, thanuam tak na le, zia sâng ah hoizaw hin programte haw hung kisiam to zel intin, mi thupi tak takte haw le hung kiko zel ding ahi. Zia kha ngâk la tak in la um zing i tiu in, every Friday ah, Friday night show dingin, zia kha i program hi a la ngâk zing dingin le ka doisakna ka hung gen a. Tuni hun a i program sung in i genkhial, i sakkhial tampi um ding ahi. Ziate haw kha mipite haw, entute haw zosia la ngaidamnau ka vak don a. A thak nalai a kihi ziakin thugen dan le kithiam pua, ahilo ahileh, mi thanop di zawng ahilo ahileh ti haw kha a kithiam pua. Ziate haw kha mipite haw, entute haw, thiltute haw zosia chung in le la ngaidamnau ka vak don a. Tuni â ding a Friday night show, nungâk Helena tawh hi la nei uh chu, i program chu zia chan hi ahi tai, entute zosia, mangpha.